Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam thiab niam tij tij laug nej txhua leej txhua tus na. Yog zoo siab hnub no yog hnub vas thib 28 lub 4 hlis xyoo 2020. Kuv Vaj Tub xeem Vwj uas yog me ntxhais Ntsaj Iab txiv, kuv yuav los hais ob peb lo lus rau nej sawv daws ua nej sawv daws tsaug uas nej muaj ib txhia nej twb xa tau ib qho nyiaj los txog rau me ntxhais Ntsaj Iab lawm. Yog li hnub no kuv yuav los muab hais rau nej sawv daws hais tias yog leej twg thiab leej twg pab nyiaj yog li cas rau li cas kuv yuav muab hais rau nej sawv daws paub es kom nej sawv daws ho tso siab thiab nrog zoo siab hais tias nej qhov nyiaj nej pab twb los txog rau me ntxhais Ntsaj Iab lawm no na. Es kuv kuj zoo siab tshaj plaws uas nej tseem yog ib co neeg muaj dej siab los yog ib tsev neeg Hmoob muaj dej siab zoo. Nej tseem qee zias nej qhov nyiaj hauv nej lub hnab thiab nej pluas noj ntawm nej lub qhov ncauj coj los pab rau kuv tus me ntxhais, vim yog nej txhawj txhawj thiab hlub hlub nws, nej thiaj li muab nej lub sij hawm coj los pab kuv, muab nej qhov nyiaj coj los pab kuv, nej qee nej pluas noj coj los pab kuv los yog pab rau kuv tus me ntxhais Ntsaj Iab no. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug tshaj plaws. Nej tus txiaj tus ntsig kuv yuav tsis muab ev rau nraum lub nraub qaum cia rau tshav ziab thiab rau nag ntuj. Kuv yuav muab nco ntsoov rau hauv lub siab mus ib sim neej tsis tag tsis kawg na tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, niam tij tij laug thiab nkauj muam nej sawv daws na. Ntawm no kuv kuj yuav los hais ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus nrog rau nej tsev neeg hais tias txawm peb nyob rau txoj kev ntseeg twg tsis hais li kev caij dab qhuas los yog mus tshawj los ib yam nkaus, peb yog tib tsev neeg Hmoob thiab peb tsuas yog siv ob tug kev ntseeg xws li yog Xwm Kab thiab Yexus xwb. Hais txog ntawm Tswv Ntuj puav leej yog peb sawv daws tus tag nrho. Yog li thov kom Tswv Ntuj pov hwm nej tsev neeg txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Ces ntawm no kuv yuav los hais cov npe uas nej pab nyiaj los rau kuv tus me ntxhais hnub no na. Tus thib ib ntawm no ces yog tus txiv ntxawm Thaj Yeeb Xyooj nyob rau Amelikas na. Koj yog ib tug txiv ntxawm uas muaj dej siab zoo tshaj plaws. Ua ntej li nram ntej uas wb tus me ntxhais mob mob tes ntawd los koj twb pab tau 200 los rau wb kho wb tus me ntxhais lawm thiab. Ho tam sim no kiag los koj kuj tseem pab tau 100 los ntxiv thiab yom, ces koj hais tias kom muab yuav ib koom tshuaj los rau wb tus me ntxhais ntawd noj ua ntej yuav mus kho thiab seb zoo li cas thiab no, ces koj kuj pab 100 na txiv ntxawm, zoo siab ua koj tsaug ntau thiab yom. Ho tus thib ob na yom, ces yog tus niam tij uas nws tus Facebook yog sau tias Maiv Hawj no, nws kuj nyob rau Amelikas thiab nws pab 100. Tus thib peb nws tus Facebook yog Nais Naj Vinada, Vanida no yom, los yog hais tias Npis Las Lauj no, nws nyob Amelikas thiab nws kuj pab 100 thiab. Tus thib plaub tus Facebook yog Paj Tawg Tshiab Tsab, nws nyob Thaib teb, nws kuj pab 1 lab kij thiab na. Ces tus thib tsib yog tus Maiv Dub Thoj, niam Tub Npis Lis nyob Amelikas, nws kuj pab 100 thiab. Tus thib rau yog tus Facebook yog Puas Muaj Koj, los yog tias Tshoo Lis nyob Amelikas thiab, koj kuj pab 50 dollar. Tus thib xya yog tus Facebook yog Hnub Ntsa Yaj, los yog lub npe Amelikas sau hais tias Xi Nim los yog nws yog niam Npis Xyooj, nws kuj pab 100 dollar thiab na. Ho tus thib yim yog wb tus niam laus kiag uas nws kuj tuaj mus yuav txiv rau Amelikas teb lawm thiab, nws yog Sua Xyooj Yaj na, ces nws kuj pab 110 dollar. Ho nws ib tus phooj ywg uas yog niam Nyiaj Vaj kuj pab 100 dollar thiab. Thiab ib tug yog niam Lauj Tsheej pab 40, ib tug yog niam Kab Yim Xyooj pab 50, thiab niam Xais Xyooj pab 50 dollar thiab yom. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo siab ua nej sawv daws tsaug tag nrho thiab na. Ho dhau ntawd los mus kuj yog ib tug niam tij tij laug uas yog tus tij laug Ntses Xeem Vaj nyob rau nram Fresno sub no ces nws tus poj niam tus Facebook yog sau tias Malini Lee no sub yom, los yog hais tias tus niam tij Ntses Xeem Vaj no na ces koj kuj pab 40 dollar thiab los yog neb kuj yog ob tug uas los mus nqua hu thov neb cov phooj ywg sawv daws pab nyiaj kho wb tus me ntxhais Ntsaj Iab no thiab ces neb cov phooj ywg uas yog tus Nplaim Thoj no kuj pab 40 dollar, tus Pais Hawj kuj pab 20 dollar, tus Xia Xyooj pab 40 dollar, tus Seej Yaj los yog Xis Yaj no kuj pab 100 dollar thiab. Dhau qhov ntawd los mus rau ib tug muam los yog tus niam tij nws tus Facebook ces nws kuj sau hais tias Nkauj Ntsuab Yaj Xyooj no yom, nyob Amelikas thiab. Nws kuj thov nws cov phooj ywg pab thiab ces tus muam los yog tus niam tij no nws kuj pab 100 dollar thiab. Ces nws tus phooj ywg tus Facebook sau tias Paj Thoj no kuj pab 50 dollar. Ib tug tus Facebook yog Npib Xyooj los yog Muas Lauj no kuj pab 50 dollar thiab. Ho ib tug tus Facebook sau Xwb Xyooj no kuj pab 50 dollar thiab. Ces muab xam tag nrho nej cov nyiaj nej pab los rau wb tus me ntxhais uas yog twb los txog lawm ces kuj muaj li ntawm 1390 dollar ntxiv rau ib lab kij uas yog tus muam pab teg tshiab nyob Thaib teb nws muab thiab yom. Ces kuj zoo siab ua nej sawv daws tsaug tag nrho, nej sawv daws tseem muaj lub dej siab zoo, hlub tshua txog wb tus me ntxhais, nej los muab dej siab pab kho wb tus me ntxhais txhais tes lawm los wb yeej nqa tes ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Thiab tsis tas li ntawd, txog hnub wb yuav mus rau Nyab Laj teb hnub twg los wb yuav los hais qhia pub rau nej paub. Tsis tas li wb mus txog rau nram ub lawm wb mus nyob rau lub hoo maum twg mus kho mob zoo li cas los wb yuav muab thaij tso rau hauv no qhia pub rau nej sawv daws paub kom nej sawv daws ho pab nrog wb zoo siab hais tias wb mus kho rau li cas zoo li cas thiab ntxhais txhais tes zoo li cas lawm no. Wb yeej yuav muab qhia pub rau nej sawv daws paub thiab es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ho tso siab thiab na. Tsis tas li los kuj zoo siab thiab ua tsaug rau nej coob coob leej ntau tus uas nyiaj los nej twb pab rau wb tus me ntxhais lawm thiab nej kuj tseem thov Vajtswv thov Ntuj pab tas zog rau wb tus me ntxhais kom nws txhais tes txawj zoo sai sai no thiab no ces kuj nqa tes ua tsaug ntau ntau tshaj plaws rau nej sawv daws na tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, niam tij tij laug thiab nkauj muam nej txhua leej txhua tus na. Es kuv los hais li no rau nej ua ntej, tseem tshuav tus muam los yog hais tias ib tug niam laus Mab Nis Xyooj no nyob rau Amelikas thiab nws kuj tseem ua ib qho kev thov txhua leej txhua tus cov muaj dej siab pab nyiaj los rau ntawm nws, nws mam muab rho rau wb no. Ntau tus phooj ywg tshaj plaws twb pab nyiaj tuaj rau ntawm nws lawm tiam sis mas kuj tsis tau xa los thiab vim tias wb tsis tau sawv kev mus ces wb kuj hais rau nws tias cia hnub twg wb yuav mus mam li hais nws xa los rau wb thiab no ces tshuav cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, niam tij tij laug sawv daws nej pab los rau ntawm tus muam Mab Nis Xyooj ntawd los yog tus niam laus Mab Nis Xyooj ntawd. Cov no ces tseem tsis tau paub nej npe ces cia hnub puav no tus niam laus Mab Nis Xyooj ntawd muab los rau wb, wb mam li muab cov npe los rau wb es wb mam li ho muab tham qhia pub rau nej sawv daws paub thiab na. Es ua nej tsaug ntau ntau thiab nyob zoo nej sawv daws.